Na faafoi atu ai lava i le afiafi ananafi taavale a le Malo lea sa faaaoga e Minisita Lagolago a le Faigamalo a le FAS, vagana ai taavale e fa lea o lo o malaga i Savaii le lua ma le isi lua i Upolu nei. Peitai na molimauina lea laasaga i le faafoiina o taavale a faipule o itumalo na umia tofiga Minisita Lagolago lea ua e le gata ina aveesea o latou tofiga Minisita Lagolago ae ua faapena foi i taavale na avatu faatasi ai ma le tofi. Na agia mai le saunoaga a le faipule o Faleata 4 le Tofa a Levena. Ua, o le mea e faanoanoa ai, aveese pea matou tofiga Minisita Lagolago. Ia manatua lelei e le Palemia, o lea la to'a i galuega a le Palemene. O matou o sui o Komiti taitasi, aemaise o au o le isi Taitaifono o le isi Komiti aloaia a le Palemene. O lo o i ai galuega a le Palemene o lo o aumai e le Fofoga Fetalai e matou te galue. Ia lea ua nofo ma aveese, e leai ma sana feau e aveese ai fua alauni, e leai ni siitaga o totogi ma mo alauni o le galuega. Anyway, ia, tatou agai i luma, tatou itumalo, Faleata Nu.4, ia, malo tapuai. Tapuai mai pea e faagasolo pea tulaga. Pau lava le mea e fia e tau atu ia Samoa, e le o le mataupu a Laauli lea e mafua ai le mea lea. No! Leai. Aveese lava le mataupu a Laauli, lau alu Laauli. A o le tele o mau mataupu o lo o silent ai Palemia. And that's why o le Faleata 4 o au o le faipule, ou te le toe lagolagoina le tulai mai o Fiame e avea ma Palemia o le atunuu nei. God bless. O lona popolega le laasaga ua oo nei i ai, auā o latou o sui o Komiti Faa-Palemene e i ai a latou lipoti o lo o tapena mo le fono. Masani ai lava a o tapena se fono e fai a latou sauniga lotu e talosia ai le tausaga ma galuega a le Palemene. Peitai o le Aso Lua o lumanai nei 21 o Ianuali le fono faamauina a le Maota e mautinoa o le a talanoaina ai le gasegase a Malo o i ai i le taimi nei. E ui ina ua aveese faipule e toaono e aofia ai ma le Afioga i le Palemia mai le Vaega Faaupufai a le FAS, ae ua aveesea foi tofiga Minisita Lagolago o faipule e toa-13. Ua suia ai tofiga o le FAS e pei ona avea ai nei le Susuga a Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt ma Taitai o le FAS, ae o le Taitaifono ma suiga o le latou pulega ua maea faatulaga. O taualumaga i le Maota ma ana mataupu faatulaga mo le Aso Lua, o le a mautinoa i le taimi e tupu ai. Faatalofa atu i lau maimoaga Samoa i lenei foi itula o le aso. E talitonu le faamoemoe ia o lo o taoto i le agatonu mea uma ma manuia fuafuaga uma o lo o feagai isi o tatou atunuu i alofaiva foi aua lenei aso ma le tatou valaauina. Ae ua manatu e avatu lenei faasalalauga o lo o tuu atu i totonu o le nofoaga tutotonu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi Tuanaimato. O i nei o le Ofisa Tutotonu na asaasaina ai faamoemoe aua le sailiga malo o le Vaega Faaupufai le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le aso, o lea ua taunuu uma mai ai tusi e 13 e logoina aloaia ai Afioga i Minisita Lagolago e faamuta ai le toe avea o i latou ma Minisita Lagolago o le Kapeneta. O le Tofa ia Maiava Fuimaono Tito, le Tofa ia Fesolai Apulu Tuigamala, Tofa ia Foisala Ioane Tuu, Tofa ia Tuuu Anasii Leota, Afioga ia Tagaloatele Pasi Poloa, Tofa ia Ale Vena Ale, le Afioga ia Tea Peato, o le Tofa ia Gaseata Tanuvasa Peato, Tofa ia Masina Lupe, Makesi Masina Lupe, Afioga ia Magele Sekati Fioui, o le Tofa ia Manuleleua Paletasala Tolovale, le Tofa ia Seuamuli Fasitoma ma le Afioga ia Fuiono Tenina. O lenei la ua taulimaina uma tusi i le aso lenei, ma o lea faatoa uma ona tatala le anapogi, ia ma agai mai loa i le tatou nofoaga tutotonu lenei, Tuanaimato, potopoto uma ai o se tasi o aiaiga o lenei faasalalauga po o le tusi ua tuuina mai, toe faafoi uma atu i totonu ia taavale a Afioga i Minisita Lagolago. E gata i le faamuta, ia a ua faafoi uma atu taavale i totonu o le faaiuga ua tuuina mai e le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, o le aso, e leai lava se mea faapopoleia ai pe faateia le atunuu. O lea faatoa maea ona tatala le anapogi ma momoli ai talosaga faamalosi i lenei aso. Ma o le talitonuga, ia, e usitai lava le i'a faalolo i le mea ua aumai ai aiaiga o le Tulafono o lo o oo i ai le aao malosi o le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Ua autasi ai uma le finagalo, Afioga i Minisita uma e 13 pei ona ou tolaulauina atu. Nei lava e vili ai i tai e omai le Ofisa o le Palemia, faafoi uma atu taavale ia i latou. Ua manatu e le afifio i tai Afioga i Minisita Lagolago. Ia, a o taavale, na kiliva mai lava i maota ma laoa o Minisita. O le auala foi lena e tatau ona toe omai e faafoi uma atu taavale. Manatu lava Samoa e teu pea le va nonofo ma le va tapuia, aemaise le tausi mamalu ina ia toafimalie si o tatou atunuu. Leai lava se mea faapopolea ai, o tulaga lava ia o fuafuaga i le gasegase a Malo o lo o sau nei. Matou talitonu, ia, e taialalo pea le i'a a Sa Saumani, a ia mafai ona faasolo pea galuega o vaiaso fou le fono a le Palemene. Ia ona outou silasila ai foi lea po o le a le isi laasaga o le gasegase a Malo. Ae momoli lava le agaga faafetai tele i afioga i Minisita Lagolago mai itumalo, o lea latou te tutumau i le faavae mautu na ala ai ona ulufale mai le Maota. O le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le mafuaaga lena o le omai. Ae le o se isi lava itu. Ae momoli atu ai le faafetai tele i itumalo uma e 20 o lo o tutumau e atoa ai le fuainumera o le malosiaga autasi, majority, o lo o mafai ai ona faatinoina uma suiga fou, ia ma suiga o lea ua agai i ai le Vaega Faaupufai mo lenei taimi. E le toe faamatalaina nisi o suiga o lena ua tuuina atu i luga o upega tafailagi. Ua maea ona fai tofiga fou, ma lea la ua toe sau ai le tusi i le taeao lenei, ia faapena ona faamatuueseina uma ia tofiga o afioga i Minisita Lagolago. Ia ae maualuga lava le faamoemoe Samoa ina ia toa pea ma filemu finagalo o itumalo uma. 20 itumalo o lea e tutu faatasi i le sailiga o le amiotonu aua le faigamalo a Samoa. O le isi 15, ia, e na e tou te silasila mai, ua ese le mea ua agai i ai. O lea ua faatea ese le toaono ma le Vaega Faaupufai, ia ae totoe ai le toaiva. Ia o i latou na o lo o i totonu pea o le Vaega Faaupufai, ae o le a silasila lava le majority o le Vaega Faaupufai po o fea le mea o le a faataunuu i ai taunuuga e filemu ai le Vaega Faaupufai aemaise si o tatou atunuu. Ia, ua manatu Samoa e le o se isi lava itu, ia outou silafia le taunuuga o le mea ua taunuu i ai le finauga o lo o fai nei, ia ma le tulaga o le faamaninoina o le itu lenei matou te i ai, o le aofaiga lena o le itu o lo o tauavea ma o lo o i ai le malosiaga faaletulafono, o le First Party lea, po o le Vaega Faaupufai, Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o i ina o lo o taoto ai le malosiaga mo le tauaveina o le faigamalo. Ia, ae o le a avatu pea le avanoa, e lelei foi lo outou faafofoga mai i le finagalo foi o Sui Minisita Lagolago, o lea ua afaina i lenei aso ma le faamoemoe. Ia, e faatalofa atu i le paia maualuga Samoa i lenei ituaso. E le gata i Samoa i afio ma papaaao i Samoa nei, ae faapea foi Samoa o lo o afifio ma papaaao i so o se tafa o le lalolagi, aemaise foi le tapuaiga a si ou itumalo. Ia, o lea ua foliga atu sao le matou faasalalauga i inei i le Maota nei i Tuanaimato, ia, ina ua maea ona tatala le anapogi. Ia, o le latalata i le 8 i le taeao na maua ai le tusi mai le Afioga ia Fiame Naomi, ia, aua foi le tulaga pei ona i ai tofiga o le Minisita Lagolago. Ia, e le gata ua aumai le poloaiga ma le tusi, ia, e toe faafoi atu ia taavale, ia, aemaise foi o tulaga i faamanuiaga i totogi, o a foi nisi o vaega, ia, lea ua poloaiga ina ia toe faafoi atu aseta a le Malo. Pei foi la lea i le tapuaiga a si ou itumalo, Gagaemauga Nu.2, ia, e momoli atu le agaga faafetai. E le gata i le tapuaiga i le paia maualuga o le aufaigaluega o le Talalelei, aemaise foi o le tapuaiga i tupu ma ee o le tatou itumalo, tama ma tina matutua, le loaloa o le tatou itumalo, ia aemaise foi o le itumalo o lo o afio ma papaaao i atunuu mamao, ia faafetai e tusa ai ma lo outou tapuaiga. Matou te aso atu foi vaimalu i puega. O le a foi se matau mai lenei vaitau, ia aua foi le faataasiga o le igoa o le tatou itumalo, ia matou te faamalulu atu. O le tulaga lava sa i ai lo outou tusiaao ma lo outou faatuatuaga i le Vaega Faaupufai ou te ulufale mai ai i le Palemene, ia lea lava ou te usitaia. O le ala foi lea o le a lava le tulaga e i ai le faamoemoe o lenei aso, ia lea lava ua lolo lava se taofi, ia ona o le faamoemoe pei ona i ai lau filifiliga. Faamalulu atu foi i le paia o si ou aiga, uso ma tuafafine, aemaise si ou toalua ma le fanau, aemaise foi o le nofoa-suafa o le tatou aiga. Ia, o le a foi se vaitau mai ua faataasiga, ia, leai, tatou te talitonu pea ma le loto tetele, ia, o lo o soifua le Atua o pogai o mea lelei uma. Ia, momoli atu foi le agaga faafetai i si au Matagaluega sa ou tautua ai. O le a foi se tulaga sa i ai se galue ma se le a'ua'u o se tautua, ia, momoli atu vaimalu i puega. A o le agaga maualuga le paia e o le tatou itumalo ma Samoa, o lo o maua lava le lototele. Ma e tumau foi le lagolago a le Vaega Faaupufai sa faapea ona ulufale mai ai i totonu o le Maota Fono a Samoa. Ia, o se faamatalaga lea i lenei ituaso, aua foi le tapuaiga a Samoa aemaise si ou itumalo, tainane foi le tulaga pei ona i ai, ae faafetai tele. Faafetai e tusa ai ma feau faamafanafana, o feau faamalosiau o oo mai, ia ua maua ai pea le malosi o lo outou sui usufono. Ia manuia le tapuaiga a si ou itumalo, manuia le tapuaiga a Samoa, aemaise foi o si ou aiga, si au faifeau ma le faletua, aemaise foi o le susuga i le Epikopo ma le faletua ma le paia o le aufaigaluega a si ou itumalo totofi a le Atua. Ia, faafetai mo le tapuaiga. Ia manuia le tatou aga atu mo le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, soifua ma ia manuia. Faatalofa atu, faatulou atu i lau faafogafoga mai ma lau silasila mai Samoa i lenei foi taeao ma lenei aso. Faamalo le tapuai, faamalo foi le tatalo. O le a foi sa outou silasila mai i le tulaga ua faaletonu ai le taitaiga a Samoa, Faigamalo sa e filifilia, ia malu ave i fale. Matou tatalo atu ia outou alofagia, tatalo mai pea. Ia agalelei mai pea le Atua, faapena ona maua ai le toafimalie, toafilemu aemaise le nofo fealofani ma le nofo filemu o Samoa. Ia manuia tele la outou tapuaiga, e le gata i Samoa, o Samoa nei ma Samoa o so o se tafa o le lalolagi. Ia faafetai malo le tapuai, tatalo mai pea, o lo o matou tatalo pea mo se manuia o Samoa. Ae faapitoa se leo mo si ou itumalo. Mai ia Sa Asomua ma Aiga e Lua, Fetalaiga ma le Aiga Sa Tuuu, Falelua o Tulafale, Fofoga o Alataua, Utaileuo ma le mamalu i le Faletolu. Ae a le tapuaiga mau i faletua ma tausi, aemaise o saoao, Sa Asomua ma Aiga. Tapuaiga i le aufaigaluega paia a le Atua, o lo o faapena ona tatalo aua se manuia o le tatou itumalo. Malo le tapuai, faafetai mo talosaga. Ou te fiafia lava e faasilasila atu le tatou itumalo, o lea ou te tumau pea le mea na i ai lo outou finagalo. Pei ona afifio atu le faafalepui a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, taimi o le faiga palota i le 2021, ia, o lea sa ou fesiligia le tatou itumalo ina ua ou alu ese ma le Vaega Faaupufai le Puipuia le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aia Tatau a Tagata. Tou silafia mea uma, sa ou faaalia le mafuaaga lou alu ese. Sa ou naunau pea ou te fia tutoatasi, ae sa ou toe foi atu pea. Sinia lo outou finagalo po o le a se tofa, taunotaga i le tatou itumalo, pe ou te tutoatasi pea, pe ou te alu e lagolago le faigamalo ua tulai mai. O le a lo outou finagalo, uu, alu e lagolago le faigamalo na filifilia e le Atua. O lea la ou te tumau ai pea, ma ou te tumau ai pea ma lou faamoemoega lava e saili lava le mea o le amiotonu, a ia maua pea se manuia Samoa atoa, ia aemaise se manuia mo le lautele o le tatou itumalo. Alofagia e le Atua la outou tapuaiga, la outou silasila mai i lenei aso ma fuafuaga uma ua taumafai mai i ai. O e sa matou faatasi i lenei Vaega Faaupufai, a ua ese le tou tulai ai, ia, ia e manatu lava, ia o gaoioiga a le tiapolo. Tatou te tatalo pea, tatalo mai, ia maua pea se nofo filemu. O lo o nofo ai pea i i, o lo o nofo pea e tulimatai ia ni vaega uma e manuia ai le tatou itumalo. Ia manuia la outou tapuaiga, manuia lau tapuaiga Samoa, ia manuia foi lenei aso. Soifua ma ia manuia. Malo. Ia, talofa Samoa, le atunuu pele, ia, aemaise foi o si o matou itumalo, ia, Lefaga ma Faleaseela, ia, paia lava lea aua le Aiga Sa Tuala, le Tama Sa Tuala, tainane le matua ma le taulagi, ia, alaalatai foi le mamalu i le Gagaeolo ma le Itu, ia, lau fetalaiga i Faletuisavailuu, ia, tainane foi le Faleaana ma Pulefa, ia, tagata o le vavau. Ia, e i ai le talitonuga i lenei ituaso, ia, o le taeao nei la na faaoo mai le tusi, ia, mai le afioga ia Fiame Naomi Mataafa, ia, e toe faafoi mai ai ia aseta a le Malo, e ona i ai ia taavale o matou faaaogaina, ia, mo tiute fai foi a le tatou Malo sa feagai ai. Tai, ia, o le aso lenei, ia, lea ua faailoa atu ai nei le Ofisa Tutotonu o le matou Vaega Faaupufai, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia, e ao ina toe faafoi uma atu. Ia, o le agaga e leai lava se isi e tu ma tetee, ia, ona o le finagalo o le Malo, ia, aua o le Malo o tatou uma lava. Malo o Samoa, ia, e le o ni mea foi a nisi, o mea lava a le tatou Malo. O le agaga lea. Ia, peitai, ia, e momoli atu le faafetai tele i le Matagaluega. Faafetai i lau Afioga i le Pule Sili, ia, ma le lavaloa o le Matagaluega i le taimi sa tatou galulue ai. Ia, sa tatou galulue faatasi ma nutimea faatasi, ia, aua se lelei o si o tatou atunuu. Ia, o le tulaga foi e pei ona i ai le toe faafoi mai o aseta a le Malo, ia, si o tatou itumalo e, aemaise foi o le nuu, ia, e asuasu atu ai malu i puega, ia, e i ai lava le talitonuga o le pati ia, ia, po o le Vaega Faaupufai sa ulufale mai ai i totonu o le faigamalo, ia, ma avea ma Malo tausi, ia, o le agaga lava lea sa tulimataia, ia, o le mea sa i ai le tofa ma le faautaga i le paia maualuga o si o tatou itumalo. Ia, nai ou aiga, ia, uso ma tuafafine, ia, faapea foi ia si ou toalua ma le fanau. Ia, e i ai lava le talitonuga e, o le tausisi lava i le amiotonu, le ala lava lea o le tutumau. E mafai ona feseetai solo, ia, ona o le agaga, ia, tausi le amiotonu. Ia, e pei ona totofi ai lenei Vaega Faaupufai a le Atua, ia, aua e i ai lo matou talitonuga ma lou foi talitonuga, o le faigamalo lenei, o le faigamalo na totofi e le Atua. O le agaga foi lena e ala ai ona piiama pea ma piimau ma tutumau, ona o lo o i ai pea le aao o le Atua e fesoasoani i lo tatou vaivai. Ia, faamanuia tele le Atua i lau tapuaiga Samoa, o aiga, aemaise o si o matou itumalo, ia faapea foi le matou au lagolago, au lagolago uma o lo o i se tafa, so o se tafa o le lalolagi, Ausetalia, Niu Sila, Amerika, ma so o se mea o outou faafofoga mai ai, ia, e alofa atu, faamanuia le Atua i la outou tapuaiga, tatou feiloai pea. Ia, ne i te i ua misi ia te au ia tulaga foi i si o matou, nai a matou faafeagaiga taulagi i totonu lava o si o matou itumalo, ia, malo le nofo tatalo. Faafetai le afo i la outou tapuaiga. E ui foi ina ua tuua le malo e si o matou tama faifeau faatonu, ia, alofagia le faamaise pea le agaga o le Atua i le faletua ma le nofo alo, ia, maua pea le mafanafana o le ao o le Atua, ia, a o tatou mafuta i lenei vaitau. Ia, manuia tele ia lenei afiafi. Ia, alofa le Atua ma faamanuia i tatou uma. Faafetai. Ia, faafetai atu mai moa faafofoga mai a si o tatou atunuu, si o tatou atunuu pele o Samoa i lenei vaega o le aso. Ia, lea ua maea ona tatala le agatonu, ia, ma tuu atu foi i le Atua nisi o tatou manaoga, ia, aua foi lenei faafitauli pei ona tatou i ai i lenei vaitau. Ia, e faatalofa atu foi i si ou itumalo pele, Falealili numera 2, ia, le afio o Lalogafa ma Laloanofo, faapea foi le tauaga eseese ia Falealili, tainane foi si o matou falelua mai Salani, Salesatele, Tulaelae, Sapoe, ia faapea foi ma Sineu. Ia, paia foi e lau faigaluega totofi a le Atua, lau susuga i le Toeaina Faatonu, ia, po Susuga Tumoso Iosia, tainane foi le paia o le aufaigaluega i so o se fatafaitaulaga i totonu o le matou Ekalesia, o totonu o le matou itumalo o Falealili 2, ia e faatalofa atu i lenei vaega o le aso. Malo le soifua manuia, ia malo foi le tatalo. Faafetai foi mo lau tapuaiga si o tatou itumalo, ia faapea foi le paia o le aufaigaluega. Ia matou te faamalulu atu foi, o le a foi se outou tagatagai mai, ia, i le tulaga ua i ai ia gasegase a Malo, ia, na o le Atua o lo o i ai le amiotonu. O le a foi se outou tagatagai mai i la outou sui usufono, ia, le mea foi ua agai i ai, ia, ou te iloa, ia, o le mea amiotonu lea mai le Atua. Lea ua ou lagolagoina i lenei itu, ia tau saili lava le amiotonu o fea o taoto i ai. Ia, o le tatalo atu, ia lava mai pea le onosai, mau pea le toovae i le tatou itumalo, ia a o feagai ai ia Vaega Faaupufai ma nei faafitauli pei ona tutupu mai. Ia, tulaga ua i ai, ia, pei ona outou silasila mai, ia, o lea o le a toe faafoi uma taavale a le Malo sa matou faaaogaina, ia atoa ai ma aseta. Momoli atu ai le agaga faafetai i lau susuga i le lau Afioga Fiame Naomi, ia, tainane foi le Kapeneta, ia, aua foi aseta o le Malo pei sa matou faaaogaina. Faafetai tele le agalelei, faafetai foi mo nei meaalofa sa matou faaaogaina, lea o le a toe faafoi atu, ia, ae matou faaaogaina lava nai a matou taavale a tigi apu, ia matou te feofeoai ai. A o le agaga, ia maua pea e le tatou maua pea e le tatou aufaigaluega a le Malo le onosai, ia lavapapale pea ma faatino galuega pei ona masani ai, ia aua fua le aafia a outou finagalo, ia, i upufai o le tatou Malo pei ona i ai. Tatalo atu foi i le tatou Matagaluega, ia, o le a foi se tou tagatagai mai, se tou silasila mai, ia, i tu ma ni aga ua le tautamalii ai le tatou mafutaga, o tatou mafuta ai, faamagalo o latou auauna. Ia, faafetai tele i lau Susuga i le Pule Sili o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, ia faapea foi le tatou Matagaluega o le SROS, ia aemaise isi a tatou Matagaluega sa tatou feagai ai. Faafetai mo mea uma, faafetai i le tuu mai o outou tauau, ia a o feagai ai a latou auauna, ia ma le faatinoina, ia ma feau ma tiute. Ia, faafetai foi i susuga i faafeagaiga mo la outou talosaga tuuina mai, aemaise foi o outou talotaloga, ia ma moomooga na momoli mai, ia, aua le tausia pea o le filemu, ia aemaise ia la outou talosaga, ia, aua foi le feagai ai ma nei faafitauli. Faafetai tele mo mea uma, agalelei le Atua. Tatou tatalo ma tuuina atu i le Atua lenei faafitauli. Ia o a se o a taualumaga uma o le a oo i ai, ia o le mea amiotonu lena mai le Atua. Ia, pei o se tala atu lea ma le agaga faaaloalo. Manuia tele lenei aso, manuia foi le tatou agai atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, manuia Samoa. Soifua. O, faafetai. O lea faatoa aunuu mai le taavale Minisita Lagolago o Faamasinoga. Ia, ala se i avatu pea toe o le Afioga i le Minisita Lagolago Faamasinoga, ia, ma le Minisita Lagolago le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Lea ua matou faatasi i le aso. Ia, e muamua ona faatulou i le paia o Samoa, Tama ma latou aiga, o aiga foi ma latou tama. Usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, tainane foi le tatou motu i Sasae ia Tutuila ma Manua. I lenei vaega o le aso, ia, e momoli atu lau agaga faafetai i lau Matagaluega i le Afioga ia Papalii, ia, ma vaega eseese o totonu o le Matagaluega ACEO, ia faapea le Afioga ia Papalii ma le mamalu o le Matagaluega a o tatou mafuta ai. E momoli atu le agaga faafetai i la outou fesoasoani ia te au. O le a se mea ou te vaivai ai, tou te fautua ia te au le mea e fai. O tatou fuafuaga ma tatou polokalame uma sa outou amanaia ai au, aua le faagasologa o lenei faigamalo ma tulaga uma, aemaise o Samoa atoa, Savaii ma Upolu, ia aua le faamoemoe. Ia lea faafetai tele, faafetai Papalii, faafetai le tatou Matagaluega, ia le faaavanoaina o la outou taavale, ia ou te faaaogaina aua tiute ma faiva faale-Malo sa ou faaaogaina ai. O le mea lea faafetai tele lava. Silafia e le Atua le agaga mama ma le loto e mama, ia aua lenei faamoemoe. A o lenei aso, ia, e momoli atu ai le agaga faafetai. Faafetai foi i le paia o le aufaigaluega, i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga e fia i totonu o Samoa, aemaise foi o atunuu mamao. E momoli atu ai le agaga faafetai i la outou tapuaiga, ona o la outou nofo tatalo taputapuai mai, ia aua faiva o le tatou Malo, ia aemaise lenei vaitau o le soifuaga ua tatou oo i ai. Ia, malo le onosai, malo le fai tatalo. O le matou tatalo, ia maua pea le tofa faale-Atua, ia maua la outou soifua maloloina, aua tiute ma faiva ma le valaauina o outou le vaa ma le ipu o le talalelei, ia aua le galuega a le Atua. E momoli atu ai le agaga faafetai i so o se aufaigaluega, i so o se Ekalesia, ia aemaise foi ia Taitaifono o Ekalesia Soofaatasi ma le mamalu o le aufaigaluega. Mea faafetai tele lava, faafetai i le tapuaiga aemaise si au Ekalesia o le Metotisi i le Afioga i le Peresetene, ia aemaise ma le Peresetene o le Auso Fealofani, Susuga i le Failautusi, ia ma le mamalu taitai o le Ekalesia, faapea faletua, faapea le aufaigaluega ma o latou faletua. Faafetai tele lava so o se Ekalesia Metotisi, faafetai tele i la outou tapuaiga. A o lenei aso, ia, e momoli atu ai le agaga faafetai i lou itumalo, Aana Alofi Nu.1, aua le paia o aiga o Satuala, aiga o Mavaega, aiga Taulagi o le Tama le Aitu ma le Maugafu. Ia, malo Tuiaana Tamalagi, mamalu le faletolu ma Foifale, malo tapuai, malo foi le nofo tatalo. Ia, au avea au ma tatou tofi i totonu o upufai o le faigamalo. Ia lea faafetai i la outou tapuaiga. E leai se mea o tupu. O le agaga maualuga o silafia e le Atua mea ua tupu i lenei vaitau. Ia ae tatou te faamoemoe i le Atua, ia aua lana fesoasoani mai. Malo faafetai i tatou nuu, ia ma tulaga faapena. Ia faafetai tele lava. Faafetai i lau fono faavae i la outou lagolagosua, ia aua se taumafaiga a la outou sui, ia aua upufai o le tatou Malo. Ia mea le faafetai tele lava lea sa tatou feiloai i lenei aso, ia ma faamatala atu ia te outou tulaga ua oo i ai. Mea le faafetai tele lava, faafetai ma le tatou nuu ma le tatou itumalo Aana Alofi Nu.1. Ou te faafetai foi i le tapuaiga a lou aiga i Samoa nei, tina matutua, ia aemaise foi ia atunuu mamao. E momoli atu ai le agaga faafetai i lupe faalele o le tatou aiga, i le susuga i le faifeau, ia aemaise foi afioga i patele ma latou uma. Faafetai tele lava i la outou tapuaiga. Le agaga maualuga, ia tatou faamoemoe i le Atua e aumai lona filemu, ia faapea ona tatou maua ai se faigamalo fiafia ma se faigamalo fealofani aua Samoa mo le lumanai. Ae momoli atu foi le agaga o le faafetai tele i le au lagolago i Samoa nei, aemaise lava o atunuu mamao, Niu Sila, Ausetalia ma Amerika. Faafetai tele lava i la outou tapuaiga. Ia a o le faiva le Afioga i le Taitaifono, ma le tatou Vaega Faaupufai, ia, aua tu ma mea o lo o fai nei o le tatou faigamalo. Malo le nofo tatalo, faafetai le tapuai, faafetai la outou maau ma lo outou miomiosia e tusa ai foi ma le faigamalaga talu ai nei. Silafia e le Atua lo outou aao foai, ona o le matou malaga, ia lea sa outou aao mafola aua lenei faamoemoe. Lea faafetai tele lava i so o se mafutaga, ia faafetai lo outou alofa, faafetai lo outou agalelei. Silafia e le Atua mea uma, ia aua lo outou faigamalo, aemaise foi nisi o Ekalesia ma latou fesoasoani, ia o lea ua maua le tala, ia faafetai tele lava, faafetai i susuga i taitai ma le mamalu o le Ekalesia aua faamoemoega uma. A o lenei afiafi, ia, lea ua matou omai e momoli mai matou taavale i, ia, aua le tusi na aumai e le Tamaitai Palemia ma le latou vaega, ia e faafoi atu taavale i totonu o le faigamalo. Ia o le mea lea, ia, faafetai, faafetai tele lava mo nei taavale sa matou feoai ai. Ia, ia ae tatou toe feiloai i se taimi i luma, tatou te faamoemoe pea i le Atua e aumai le filemu, ia ma aumai le mea e tatau ona fai aua nei faafitauli ua tulai mai. Aua e le toe mamao lava se taimi, e le o toe mamao se taimi, ona talitonu lea o le tatou atunuu i mea o lo o naunau ai le Afioga i le Taitaifono ma lenei Vaega Faaupufai, aua le sailiga o le mea o lo o mafua ai le vevesi o le tatou atunuu. Ia, pei o se tala lena, e aumai e le Atua le amiotonu ma faaali mai le sao ma le moni o nei mea uma, e faamoemoe i le Atua. Ia, o se tala lea, manuteleina so o se itu e fia o le lalolagi, aemaise le paia o le aufaigaluega, Ekalesia, ia, aemaise o tatou aiga, e le momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i la outou tapuaiga. Ia, atonu e i ai se taimi toe feiloai foi, ia, a o lenei taimi, ia, faasoifua ia, manuia le afiafi. Faafetai. Faamatalaga ae ua manatu ia o le a faaaoga ia lenei avanoa ua maua i lenei itula o le aso. Lea ou te faatalofa atu ai i si ou itumalo o Foleti Nu.1. Ia, e 12 nuu o si ou itumalo. Masalo e le toe tau faailoaina ua ao ona silafia. Ia, ae ou te faatalofa atu i le aufaigaluega tofi o le galuega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o faapea ona totonu o lenei itumalo, aemaise o le aufaigaluega. Faamalo faafetai i lo outou lagolago. Ia, masalo e le faaumi se faamatalaga. Pei ona outou silasila mai, ia, o lea ua matou omai e momoli aloaia mai taavale a le Malo sa matou faaaogaina. Pei ona poloaiga ai matou i le afioga i le ia Fiame Mataafa, ia faapea foi ia le Kapeneta, ina ia toe faafoi mai uma aseta o le tatou Malo, ia sa matou faaaogaina. Ia, o se manatu lava ia i lenei aso, ia, e le o ni taavale po o ni tupe po o a ni mea ua matou faaaogaina, ae o le sailiga o le amiotonu, o le mea pito sili lena ona taulia lea matou te mafua ai ona matou tutū pea i le mea o lo o i ai le amiotonu. O le mea tonu lava lena lea e ala ai ona silasila mai le tatou itumalo, leai ou te le o migoi lava i se isi pito, o lea ou te tu lava i i le mea o lo o i ai le tatou pati, pei ona outou tofia mai ai au ou te sau ai i totonu o le faigamalo. Lea la ou te tu ai pei ona ou fai atu, ia o le a foi se ma ua foi vavalalata ma le afioga i le Afia Me, ia pei lava ona ou fai atu, e le sili ae lena ae sili ia te au le amiotonu ma le mea sao. Pei o le tulaga tonu lena i tatou itumalo. Ia ae mau mai pea le toovae, aua le popole pe o atu vale le itumalo. Tia mai pea o lea o lo o faapea ona feutagai pea ia mo nisi fuafuaga. Ia pau lea o se faamatalaga. Ia soifua ma ia manuia. Ia, faatalofa atu i le faafofogaaga a Samoa i lenei vaega o le aso. Malo afua i lau ua maua. Ma e aso oe ae le lau aso. Manatu lenei vaega o le aso e faatalofa atu i le paia o si ou itumalo. Amata mai Paia seia paia Fetuvala. Ia. E paia ma sa o tou faiga e le tofu i sa matou faamatalaga. Ma ua afifi ma fusifusi o tou aao e tumau e oo faavavau. Faatalofa atu foi i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o falelemalu i tatou itumalo, ia, aua se faanonomanu aua le tatou itumalo ma Samoa ma ua taeao. Ia, manatu o lenei aso e fagatonu le malama aua lenei faasilasilaga taua e faailoa atu ai i le paia o le tatou itumalo. Ia, o lea ua uma ona tatala le agatogi a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Atonu e le toe tau faailoaina le gasegase a Malo ua tulai mai, sau se taimi ona malamalama lea. Ia, o lenei vaega o le aso, ia, o lea ua aumai aloaia le tusi Tamaitai Palemia, ia, ina ia toe faafoi atu taavale a le Malo e tusa ai ma le matou faaaogaina, ia, ona o le eseese o manatu ma lagona e tusa ai ma le faamoemoe ua tulai mai. Ia, o lea la ua matou potopoto mai nei i le malae tauave o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, aua lenei faamoemoe. O le 12 nei i le aoauli, ia, na faamutaina ai o matou tofiga Sui Minisita, faamuta mai e le Tamaitai ia Fiame Naomi Mataafa, e tusa ai ma lana faaiuga sa fai. Ia, o nei foi e aveese uma ai meatotino a le Malo o lo o matou faaaogaina, ia, e tusa ai ma lana faaiuga, lana faaiuga, ia, ma tatou itumalo pele, ia, tainane si ou nuu pele ia Lefagaoalii, ia, toa pea le tai, sau taeao malama, ia, ona malamalama lea o mea uma. Maualuga le faamoemoe o lo o malosi pea le tou tofi, ia, e ala i tatalo a le aufaigaluega, ia, ae tainane foi o le tatou itumalo, nai ou aiga i tafa e fia o lenei lalolagi. Ia, manatu o lea tou te faafogafoga mai i lenei taimi. A maitau foi, maitau mai ma maitau atu, ia, leai lava se tala o fai atua aua lenei faamoemoe. Matou manatu sau malama o taeao, ia tatou fesilafai lea pe a tusa ai ma le finagalo o le Alii. Ia, la matou tatalo maua le tatou itumalo Samoa atoa, faiga malologa o lenei aso. Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Soifua ma ia manuia. Ia, faamalo atu le onosai i lenei vaega o le aso i le tapuai mai a si o tatou atunuu. E pei o le agaga moni lava lea na manatu ai e sili pea le tuu atu o le avanoa e saunoa ai Afioga i Minisita Lagolago ia ua fai mai ai le faaiuga a le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. E foi ua outou silasila mai, o lea ua laina atu taavale, e leai se isi mea e toe faia. E uma loa le tautalaga lenei ma le tulaga o le faamoemoe lenei, ia ona vili loa lea omai avatu taavale. O le a matou foi lava e faaaoga matou meatotino, ia atoa ai foi ma nisi o lea ua i ai nai nisi o le atunuu o lea ua faaali mai e avanoa a latou sa mo Afioga i Minisita Lagolago, ia fesoasoani e momoli atu ai le faafetai tele. E lua taavale ia ua logoina mai au i le taimi lenei a o faasolo le interview, foaiina mai taavale e lua e le mamalu o le atunuu. Ia, e faapena se lagona, matou te musu foi e fai atu se tala pe faatauanau, nafa foi le avega o lo o feagai ma si o tatou atunuu. Taimi nei ma le agaga maualuga, ia, tausi pea le ala la ua saunoa mai ai latou ona o latou la e tu i le Malo, ia e matou faatino pea tiute ona o le tausiga o le Tulafono. Samoa ma lau faafofoga mai, e leai, leai se agaga e tasi o se fou Malo. Leai foi leai se agaga e tasi e faatautee i se isi lava mea o lo o faasolo ai taualumaga. Ae i le agaga ma le faamoemoe, ia o lea lava e auauai mai taavale i totonu. Ui o lea, ua matou manatu, ia, o le tala lena, ae o le a faasolosolo mai pea, pea Magele. Pea Magele na faa mai ia Ale ma faaoo mai lelei pea le saunoa o outou na ua maea na aumai ai le tusi. Ia, e pei o le agaga lena Samoa le matou taumafai atu le nei vaega o le aso. Ia, o le faamoemoe lava e tasi ina ia mauaa ma mau totoga le faamoemoe, ia, ina ia silafia e Samoa taualumaga o lea ua oo ai ma ua taunuu mai foi ia faamoemoega ua mafua ai ona manatu e tatau pea ona silafia e le atunuu. Ia, ae leaga o lea faatoa taunuu mai se tasi foi o Minisita Lagolago, Tofa ia Ale Vena Ale, ia, e faailoa lona lagona foi i lenei aso, o lea ua maea uma atu sui Ale, ia lea ua faasolo le tatou faalauiloa i le atunuu. Faamalamalama i ai le tulaga o le aso. Faafetai, faafetai lava Samoa ma lau tapuaiga, ia malo lava faafetai tapuai. O le mea e faanoanoa ai, aveese pea matou tofiga o Minisita Lagolago. Ia manatua lelei e le Palemia, o lea o le a to'a i i galuega a le Palemene. O matou o sui o Komiti taitasi, aemaise o au o le isi Taitaifono o le isi Komiti aloaia a le Palemene. O lo o i ai galuega a le Palemene o lo o aumai e le Fofoga Fetalai e matou te galue. Ia lea ua nofo ma aveese, e leai ma sana feau e aveese ai fua Alauni, e leai ni siitaga o totogi ma mo alauni o le galuega. Anyway, ia, tatou agai i luma, tatou itumalo, Faleata Nu.4, ia, malo tapuai. Tapuai mai pea e faagasolo pea tulaga. Pau lava le mea e fia e tau atu ia Samoa, e le o le mataupu a Laauli lea e mafua ai le mea lea. No! Leai. Aveese lava le mataupu a Laauli, la ua alu Laauli. A o le tele o mau mataupu o lo o silent ai le Palemia. And that's why o le Faleata 4, o au o le sui usufono, ou te le toe lagolagoina le tulai mai o Fiame e avea ma Palemia o le atunuu lenei. God bless. Ia, tasi lava. Faasolo atu pea, faasolo atu pea. Afio. Matou faatalofa atu i lenei vaega aso i ta faafogafoga foi a Samoa. Ia o le ituaso ua agatonu ai le faamoemoe pei ona i ai le faatofalaiga i le aso nei. Aso ua faamatalaina ai o matou tofi o ai ma Minisita Lagolago faatasi ai ma le toe faafo'i atu o meatotino a le Malo sa faaaogaina. Ia, ia foi lenei ituaso e momoli atu ai le agaga o le faafetai tele i ai Afioga i le Minisita, aemaise le tatou Matagaluega o Aoga ma Aganuu, tusa ai foi ma le taimi sa tatou galulue faatasi ai i na tausaga ua sola. Ia, e faamalulu atu foi i le Afioga i le Minisita, aemaise le tatou Pulega, o lea foi ua le atoatoa se matou tautua ma se auaunaga e ala i tofiga ua matou seei ai. Ia, ae matou faafetai atu. Ia, faatalofa atu ma faafeiloai atu i le paia o tatou atunuu i lenei foi vaega o le aso. Masalo o lea ua maua lelei mai foi le tulaga e pei ona i ai lenei faasalalauga ua tuuina atu. Ia, o le mea muamua lava o le faafetai i le Atua, maua pea le soifua ma le maloloina e tauave ai tiute, ia, ma le valaauina. Ia, tusa ai la ma le faamoemoe o lenei aso pei ona outou maua, ia, toe faafoiina lea o aso talimalo ma tulaga e pei ona i ai lenei aso. Ia, na ua saunoa foi nisi o sui usufono o le Maota, Palemene, tulaga e pei ona outou i ai. Ia, e muamua foi ona ou faapai-malu i le faafofoga a si ou itumalo, Salega 2. Ia, masalo e maua mai foi tulaga o i ai le faasalalauga. E faatulou foi ia malu upega i le tou finagalo ma tulaga e pei ona ua tulai mai i le tatou faigamalo i lenei taimi. Ia, ae o le tatalo, ia mau pea le toovae ma tapuaiga mau a tatou itumalo. Ia, o lenei lava ou te tutu i le faigamalo, ia, po o le pati na outou filifilia au ou te sau ai i le Maota i Tiafau, ia, e fai se sao aua se manuia o le tatou itumalo. Ia, ma e leai lava se tulaga o poloka ai faamoemoega o le tatou itumalo mo le agai atu i le lumanai, ia, ma le isi palota o lumanai. Ia, o lo o faagasolo lava a tatou fuafuaga ma tatou poloketi, ia, ma tulaga uma. Ia, e faapai atu foi i le tapuaiga, ia, a susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia, o lo o faanonomanu aua se manuia o Samoa. Ia, faafetai tele mo la outou tapuaiga tatalo. Ia, o le faafogafoga foi a nai ou aiga, ia, aemaise o uo ma e masani, ia, Samoa nei ma atunuu e mamao, ia, aemaise foi o latou taputapuai ma tatalo mai aua lou valaauina, ia, tatou maua pea le loto onosai i lenei faafitauli ua tatou oo i ai i lenei vaitau, ia, aua tatou te popole, ia, aua foi ne i tatou faateia i tatou, ia, tumau lava lo tatou faatuatua i le Atua. Ia, e leai se mea o le a faateia ai tatou i tulaga uma pei ona tutupu i le soifuaga nei, ia, lea foi ua oo i ai le tatou faigamalo. Ia, mau pea le toovae, mau le onosai, ia, tatou agai i le lumanai o le tatalo, ia, ina ia to manu aua lau tapuaiga Samoa ma faaauau i galuega, ia, mo le manuia o si o tatou atunuu. Faamuli se faamatalaga i le Matagaluega o Tupe, ia, o lea sa avea ai foi ma Minisita Lagolago, ia, o le Afioga i le Minisita ia Lautimuia, ia, momoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai Ofisa Sili, ia, ma le mamalu o le Matagaluega. Faafetai tele mo taimi sa tatou mafuta ma tatou galulue faatasi ai. Faamanuia tele le Atua, ia, lau Afioga i le Minisita, ia, Tamaitai Pule ma le mamalu o le Matagaluega. Ia, faamanuia foi le Atua i Samoa aoao ma lau tapuaiga. Ia, manuia tele fuafuaga o lenei aso. Ia, tatou fesootai pea. Alofa tele atu mo si ou itumalo. Ia, tatou feiloai i se laolao o lumanai. Ia, manuia tele le faamoemoe o lenei aso. Soifua ia. Ia, faafetai le faaavanoaina o outou taimi Samoa tou te maimoa mai ai, outou silasila mai ai ma outou faafofoga mai i saunoaga a afioga i sui usufono. Ia, o le a tatou fesootai pea, tatou faamoemoe i le Alii, tatou talosia faamoemoega ma mea o tutupu le gasegase a Malo, e leai se mea e faigata i le Atua. A o Ia foi na te taitai tatou i ala uma e filemu ai, maua ai le finagalo o tofimalie o Samoa. Ae manuteleina lenei aso, faasoifua ma ia manuia.